Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи амҽыша адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжь», уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы: абиԥарақәа реиҵааӡараҿы сынтәа иалкаахаз, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган иреиӷьу арҵаҩы иалхра. Аԥсуа ҳәынҭқарратә бызшәа арҵара ахаҭабзиара аиӷьтәразы Аҟәатәи ашколқәа рҿы имҩаԥысит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Урҭ ргәы ҭгәырӷьаауа аҩныҟа ихынҳәит. Калдахәаратәи ашьапылампыл асцәа хәыҷқәа Лондонтәи «Арсенал» исасцәаны иаҭан. Амилаҭ цәамаҭәа амотивқәа рыла амодельиер, асахьаҭыхҩы Илона Занҭариаԥҳа лусумҭақәа рцәыргара. Акиноҟазара ашҟа амҩа, ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥган аҿар аҩбатәи рхаԥшьгаратә кинофестиваль. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Амчыбжь агәеисыбжь» аҿы. Жьҭаара 25 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган есышықәса ҳреспубликаҿы традициала еиҿыркаауа Аԥсны иреиӷьу арҵаҩы иалхра. Агәырӷьаратә еилатәара аламҭалазы ҳтәыла аҵара аминистрра рхаҭарнакцәа раԥхьа инаргыланы арҵаҩцәа неит Ахьӡ-аԥша апарк ашҟа. Урҭ зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟа аҿаԥхьа ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Анаҩс афилармониаҿы ихацыркын ашықәсан алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа ралкаара. Уи агәырӷьаратә еилатәара иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа есышықәсеиԥш сынтәагьы иҭдырҭәааит ҳа ҳҭнықалақь иаҷыдангьы Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтәи арҵаҩы имш азгәаҭаразы ааԥхьара зыҭаз арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы имаҷым 10 шықәсала аҿар реиҵааӡара зыԥсҭазаара адызҵахьоу, уи аус ԥшьазы аԥхӡы казҭәахьоу, ҳауаажәлар рҿы аҳаҭыр ҷыда зқәу, егьа ҭагылазаашьа уадаҩзаргьы еиԥҟьарак ҟамҵакәа ааӡара аус знапы алаку, еиӷьу арҵаҩцәа ҳәа иԥхьаӡоу апедагогцәа. Арҵаҩцәа рныҳәа рхаладырхәит ҳтәыла ахада Александр Анқәаб, иара убас ҳреспублика анапхгареи ҳа ҳҭнықалақь аиҳабыреи рхаҭарнакцәа. Рхыԥхьаӡара маҷым Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз Аԥснытәи арҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 20-ҩык афырхацәа рыԥсадгьыл ахақәиҭра рхы ақәырҵеит. 105-ҩык иахьагьы рус ԥшьа иаҿуп ҳтәыла ашколқәа рҿы. Арҵаҩы имш азгәаҭаразы еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа. Еицырдыруа аԥсуа рҵаҩы, ааӡаҩ Нели Владимир-иԥҳа Маан лыхьӡ зху арҵаҩратә ҟазараз аицлабраҿы аиааира згаз аԥхьахәқәа ранашьара иазкыз аныҳәатә церемониа аалыртит Аԥсны аԥыза актәи ихаҭыԥуаҩ Индира Аҩардан. Уи арҵаҩцәа ари амш рыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит акыр иуадаҩу рус аҿы ақәҿиара бзиақәеи аихьӡарақәеи. Аԥсны ианакәзаалакгьы арҵаҩы аҳаҭыр иқәын, апату иман. Аԥсуа қыҭақәа рҟны абыргцәа азеиԥш ма иҷыдоу азҵаара ианалацәажәоз, егьа дқәыԥшзаргьы, шәааи, арҵаҩы ҳиазҵаап ҳәа рҳәон. Абас еиԥш иҟоу апату ақәҵара ҳара иацҳҵароуп, иазҳарҳароуп. Ҳара зегьы иаҳуалуп иахьа, уаҵәы, анаҩсгьы арҵаҩы иаҳаҭыр ашьҭыхра. Имариоума иахьа аҵараиурҭақәа рҟны аусура? Имариоума зықьҩыла, ҟазшьала еиԥшым, дыррала еиԥшым ахәыҷқәа аҵара дырҵара, рааӡара? Ҳәарада, имариам, аха жәларык ирзеиԥшу аус аҟны, хымԥада, алшара бзиақәа ҳԥылоит, агәаҳәареи аҭакԥхықәра дуи анеиԥылалак, ианеицу. Дыҟоума ауаҩы ауадаҩрақәеи аԥынгыларақәеи зԥымло? Дыҟаӡам. Аха шәара ашкол ашҭаҟны шәанааилак, шәхәыцрақәа ааныжьны, шәхьаақәа нԥхьакны, шәыбла шәхаччо шәхәыҷқәа шәырԥылоит. Убри азыноуп бзиа шәзырбо, убри азын ауп ианакәзаалакгьы шәырхашҭӡом. Ҳтәылаҿы иреиӷьу арҵаҩцәа-ааӡаҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны аҵара аминистр Даур Наҷҟьебиа. Уи иқәгылараҿы инарҭбаан далацәажәеит аибашьраан, иара уи ашьҭахьгьы иахьа уажәраанӡагьы арҵаҩцәа ирылдыршаз абиԥара реиҵааӡара аус аҿы. Иҳауеит ахьыԥшымра, азхаҵара, ҳхатәҳәынҭқарра. Ари ҳара ҳхеиқәырхаразы алшара ӷәӷәа ҳазҭо хҭысуп. Егьҳаднаҵоит хшыҩла, ҭакԥхықәрала ҳусқәа зегь рызнеира. Иахьатәи адунеи аҿы иҵарада уажәлар ԥеиԥш рымам уҳәар алшоит, избанзар, рҿахәы рызҳәаӡом. Зҿахәы ззымҳәаз ажәлар адгыларагьы роуӡом. Убри азоуп еиҵагылоу аҿар ишахәҭоу еиԥш рааӡара аус аҿы, ҳаамҭа иақәшәо адырра рыҭараҿы ихадоу усны изырыԥхьаӡо аԥсуа ҳәынҭқарраҿы. Абри аганахьала уажәраанӡа актәи аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ илҳәон, иҟаҵоу даара ирацәоуп, абра итәоу иззымдыруа аӡәгьы шәыҟаӡам, шаҟа школ, шаҟа хәыҷбаҳча реиҭашьақәыргылара иаҿу, еиҭашьақәыргыланы аусура иалагаз. Урҭ рхыԥхьаӡара шьарда ирацәоуп. Шықәсқәак раԥхьа, аиаша ҳҳәап, ус аӡәгьы иҳақәгәыӷӡомызт. Анаҩс, аҵара аминистр аӡәаӡәала аџьшьаратә ҳамҭақәа риҭеит ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи рҿы иалкаахаз аицлабра иалауреатцәахаз арҵаҩцәа. 2013 шықәсаз иреиӷьу арҵаҩы ҳәа лыхьӡ ҳәан Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол амузыка рҵаҩы Мзиа Чачхалиаԥҳа. Иазгәаҭатәуп, 11 шықәса раахыс ашкол аҿы аус зуа Мзиа Ԥоҭа-иԥҳа ишлылшаз аԥсуа школқәа ирышьашәало амузыка рҵаразы лхатәы программа аиқәыршәара. Арҵаҩы лгәылҽанӡамкәа иланаршьаз аҳамҭа ҳарак даара ҳаҭыр ақәҵан иҭабуп ҳәа ралҳәеит еизаз зегьы. Рҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳаԥсадгьыл аиқәырхара зхы ақәызҵаз, ҳҵеицәа ирывагылан еибашьуаз ҳарҵаҩцәа. Рҿаԥхьа, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит иахьа ҳара ҳзанааҭ мырӡӡакәа аџьабаа зызбо аибашьра аветеранцәа иҳавагылоу. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ, аус азызуа Аԥсны аҳәынҭқарра арҵаҩы изанааҭ гәыкала иазнеины рџьабаа пату ақәызҵо. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны аҵара аминистрра иахьа еиԥш есышықәса абыржәааны абри аҩыза аныҳәа ҳзеиҿызкаауа. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Аҟәа аҵара аҟәша аиҳабыра, иара убасгьы сара аус ахьызуа Хықәкылатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аколлектив, хаҭала раԥхьаӡатәи сырҵаҩы, аԥхьашьеи-ҩышьеи сзырҵаз, сан леиԥш бзиа избо, иахьа иарӷьажәҩан сара сышкол аҿы исывагылоу Еҭери Виктор-иԥҳа Лашәриа. Зҟазараҿы иреиӷьу алҵшәақәа аазырԥшыз ҳәа зыхьӡ алыркааз арҵаҩцәа ирыдныҳәалеит аҵара адунеи ашҟа раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо ашкол хәыҷқәа. Амш еиднакылеит, ҳхәыҷреи ҳқәыԥшреи зыдҳәалоу, зылаԥш хаа еснагь иҳацу, зажәа ҟәышқәа имҩақәҵагоу, бзиа иаабо, ибааԥсаӡоу ҳарҵаҩцәа! Арҵаҩратә ҟазараҿы аицлабра иалауреатцәахаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит русураҿы ацхыраара рызҭо аҵара аминистрра аусзуҩцәеи ақалақь аҵара ҟәшақәа рҿы аус зуа аиҳабацәеи аспециалист хадацәеи. Сара арҵаҩык, ааӡаҩык иаҳасабала акыр саԥсазар, изџьысшьо сара сколлективоуп, уи сахыҽхәаны исҳәар сҭахуп, сколлектив ахаҭарнакцәа абра азал аҿы иҟоуп, иҭабуп, аҩызцәа, шәаанхеи шәиааи. Арахь асценаҿы санааи, иҭабуп ҳәа расымҳәар ауам, аџьабаа ду ҳадызбало аҵара аминистрра, аҵара Аҟәа ақалақь, сара хаҭала сахьаҵанакуа Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аиҳаби, аҵара усбарҭа аспециалист хадацәеи. Урҭ аҿар иҳазцәырҵуа ҳусураҿы ауадаҩрақәа риааираҿы иҳацхраауеит. Убри азыҳәаны иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзарны, ҳара аҿар аҵара ааӡараҿы иҳақәҿио акы ыҟазар, зегь раԥхьаӡа иргыланы уи зыбзоуроу аҵара усбарҭа имҩаԥнаго аусмҩаԥгатәқәа роуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп аҵара аминистрра абас еиԥш иҟоу аконкурсқәа ахьеиҿыркаауа. Уи даараӡа иҳахәоит ҳара ҳдырра аԥышәараҿы. Арҵаҩы имш иазкыз аныҳәа хдыркәшеит еицырдыруа ахәыҷтәы кәашаратә ансамбль «Абаза» ақәгыларала. Иреиӷьу арҵаҩы иалкаарала ихыркәшан есышықәсеиԥш сынтәагьы, шамахамзар Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы инарҭбааны имҩаԥыргаз аԥсуа бызшәа амчыбжь. Уи еиҳаракгьы хықәкы хадас иамоу аҳәынҭқарратә бызшәа иахәҭоу аҩаӡараҿы инаганы аларҵәареи абызшәа ахархәара арҭбаареи роуп. Аԥсуа бызшәа амчыбжь азы ҳара ҳкорреспондентцәа ҭааит Нестор Лакоба ихьӡ зху 10-тәи ашьхаруаа рышкол. Араҟа урҭ рҽаладырхәит ахԥатәи акласс аҿы имҩаԥгаз иаарту аҵатәхәы. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матоуԥҳа. Аԥсуа бызшәа иазку амчыбжь Аԥсны ашколқәа зегьы ианазгәарҭоз раԥхьатәи амшқәа рзы ҳара ҳаҭааит Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол. Ари ашкол ҳанынаҩнала, уи анапхгаҩцәа иҳарҳәеит ари амчыбжь азы абызшәа иазку аҵатәхәқәа шеихшо. Ҳара иҳаӡбеит раԥхьа аиҵбыратә классқәа рахь ҳнеирц. Аԥсуа бызшәа иаарту аурок мҩаԥысуан ахԥатәи В акласс аҿы. Арҵаҩы Альдона Леиԥҳа лхәыҷқәа ирылҭаз азҵаарақәа ргәацԥыҳәаны аҭакқәа ҟарҵон. Еснагьтәиқәа ҳаурокқәа излареиԥшым убри иоуп, ҳаурок аҿы аԥсуа бызшәеи, алитературатә ԥхьареи, ҳазну адунеи рыҟны иҳауз адыррақәа зегьы еизакны раарԥшра ҳалҳаршааит. Ари акласс аҿы арҵаҩи ахәыҷқәеи еицымҩаԥыргоз аурок иалатәаз зегьы имҩашьо ирбеит аԥсуа бызшәазы ахәыҷқәа ирымаз адҵа ибзиаӡаны ишеилыркааз, гәахәарылагьы аҭакқәа шыҟарҵоз. Ари акласс арҵаҩы ахәыҷқәа ирылҭо адҵа ҷыдала дазнеиуан, урҭ ишышьҭырхша, еилыркааша ҳәа дацклаԥшуеит. Герб, Настя, балага. Аҳәынҭқарратә герб иануп ҩ-хәҭакны ишоуп. Ҩ-хәҭакны ишоуп. Иарбан хәҭақәоу? Актәи ахәҭа ахьҭаку, аҩбатәи иаҿуп. Аҳа. Ҵаҟатәи ахәҭаҿы иануи, ахәыҷқәа? Ҵаҟатәи ахәҭаҿы, Леон? Ҵаҟатәи иануп аакәакьҭак змоу аеҵәа. Аакәакьҭак змоу аеҵәа. Леон, иугәалашәома убри ҵакыс иамоу? Аиҭарҿиара иасимвол. Ари акласс аҵаҩцәа қәрала макьана ихәыҷқәоуп, аха ибзиаӡаны еилыркаауеит ухатәы бызшәала умцәажәар, уи ишахәҭоу еиԥш ишузымҵәо. Иарбан ажәоу? Ԥсышәала. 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 Араҟа иаартыз аҵатәхәы аҿы ахәыҷқәа рҿаԥхьа атема хаданы иқәгылан аԥсадгьыл. Уи ҵакыла иазааигәоу, еигәыцхәу ажәақәа рыԥшаауан. Анаҩсан ахәыҷқәа аԥхьеит аҩныҟа дҵас ирымаз Таиф Аџьба иажәеинраала «Абри аҩыза атәылаҿы». Адгьылгьы сықәуп, ажәҩангьы салоуп, анцәа ижәҩақәа смамоуп, смаалықьуп сара. Сара сахьцалакгьы, сара сықәшәалакгьы, сыԥсадгьыл, сыԥсадгьыл, сгәы иҭоуп иҭахәхәа. Абаҳча шәҭышәуп, ашьацра ҟәымшәышәуп, ацха иаҩызоуп амра ажәахәа. Ҳтәыла аҭоурых, уи аҳәаақәа, ҳҳәынҭқарратә символикақәа, абарҭқәа зегьы иааркьаҿны, аха ибзиаӡаны игәныркылартә еиԥш иазааҭгылеит ари аҵатәхәы иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны. Анаҩсан ари акласс арҵаҩы Альдона Леиԥҳа лҵаҩцәа ирзеиҭалҳәеит аҳәынҭқарратә гимн анаҳәо рхы шымҩаԥыргар ахәҭоу. Уи ашьҭахь ахәыҷқәа ирдыруа ажәаԥҟақәа еиҭарҳәон, уаҟагьы рырҵаҩы амҩа иқәылҵон, ирзымдыруа, дара рзы иҿыцу ажәаԥҟақәагьы рзеиҭалҳәон. Ҳажәлар, ҳбызшәа, Аԥсынтәыла зыхӡыӡоз, аԥсуаа ҳашҭа иҭаԥхоз имраны, абиԥарақәа рыԥсҭазаара зқәырҵоз, исҭахым даҽа ԥсҭазаара ӷәӷәаны амаҽны. Ҳбырлаш, ҳбызшәа, ҳҭоурых, ҳшьаҭамырӡга, гәеисраны ицҳамоу, исызшауам. Абжьы хаа иухылҵуа, са сзыҳәан ианымга, ҽак иарбан игоу, уи сыхнахуа. сгәахәуам, са схьуам, уаҟаз ҳбызшәа, уи иаҵәахә кыдыз, риҵәахә кыдыз аԥсуаа рхәыҷқәа, наӡаӡа иҳаӷоу, наӡаӡа имчыдаз, иурлашалааит ҳаҩнаҭақәа. Сара исыцуп, бзиа избоит са сбызшәа, иара азыҳәан са сгәы ҿыцуп, уи ала сцәажәоит еихыршәа, ибзымҳәеит ҳәа сыдмырџьароуп, иамамзароуп ҽа ҟазшьак, сара сзыҳәан сбызшәа бџьароуп, иамамзароуп ҽа ҟазшьак. Аҵатә хәы хыркәшо ари акласс арҵаҩы ахәыҷқәа дырзаԥхьеит Платон Бебиа иажәеинраала «Аламыс». Уи ламысым зегь ҳазшаз Анцәа. Аламыс Анцәа ду даабжьажьеит, нас ижакьа даҽазныкгьы иԥшьеит. Ԥхьа аламыс зыргылаз, дад, уара, нхарҭасгьы сыдгьыл усҭоит убра. Аха иудыруазааит, еиҽырбо рацәоуп. Ӡынгьы-ԥхынгьы уи убас ишоуп, мшынла иаартуп, шьхалагьы икәыршоуп. Ӡынгьы-ԥхынгьы иара азы амра шоуп. Иныҟәгатәуп абла ҷыц еиԥш иаргьы. Ианузымыхьча, ухы уавбала уаргьы. Абас, игәы разны, игәы азҭаны, Анцәа ҳамҭас ииҭеит аԥсуа Аԥсны. Ари аҵатә хәы иалатәаз арҵаҩцәа даара гәахәара дула ирыдыркылеит уи амҩаԥысшьа. Иахьа Леиԥҳа илыман иеилоу аурок ҳәа изышьҭоу аԥсуа бызшәа, алитературатә ԥхьара, ҳазну адунеи, абарҭ ахмаҭәаркгьы еидҵаны. Ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсадгьыл иазкын ахәыҷқәа ирҳәоз зегьы. Аԥсшәа даараӡак ибзиан ирыздыруам ашкол аҿы ианааиуа актәи акласс аҿы, аха ари арҵаҩы даараӡа зхы аџьабаа адызбало, аусура бзиа избо, алҵшәа бзиа аиура иашьҭоу рҵаҩуп лара. Иахьа аҷҷаҳәа аԥсышәала ишцәажәоз жәбон, рыԥсадгьыл иазкны адырра даараӡа ирацәаны ирымоуп. Хышықәса раахыс арҭ ахәыҷқәа зыҟазҵо арҵаҩы ҳаиҿцәажәараҿы ишҳалҳәаз ала, актәи акласс ахь ианааиз, аԥсшәа здыруаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даара имаҷын, аха арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны урҭ рхатәы бызшәала ибзиаӡаны иҩуеит, иаԥхьоит, уи зыбзоуроу, хымԥада, арҵаҩи аҭаацәеи русеицура. Ҳәарада, алҵшәа бзиақәа аанарԥшуеит. Ари акласс аҿы аԥсуа бызшәа азы актәи акласс аҿы ианысзааи аҭагылазаашьа уамак иманшәалаӡамызт. Даара имаҷын аԥсышәала ицәажәоз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, аха уажәазы ҩышықәса ирҭагӡаны иҳалҳаршеит рхатәы бызшәала иаԥхьо, иҩуа, насгьы хәыҷык ргәы иҭоу рҳәаратәы рҟаҵара. Иуадаҩуп ас акласс аҿы аусура, аха аҭаацәагьы сыцхраауеит, ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵоит ахәыҷқәеи сареи, иахьа ижәбаз аурок аҿы уи ирныԥшзар акәхап. Ари ашкол аҿы уи аҽны иаҳбаз, иҳаҳаз даараӡа ҳаигәырӷьеит. Умҩашьо иуҳәар ауеит, араҟа ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа ҭакԥхықәрала ишазнеиуа рхатәы бызшәа. Ҳәара аҭахума, уи уаҵәтәи амш азы агәыӷра бзиа узҭо ҭагылазаашьоуп. Акызаҵәык иаҳҳәарц иаҳҭахыз, иҟалап абас еиԥш иҟоу ахатәы бызшәа иазку амчыбжьқәа мчыбжьык мацара иҭамыкӡакәа, ашықәс аҩныҵҟала иҵегь лассы-лассы аԥсуа школқәа рҿы имҩаԥыргалозар, еиҳа-еиҳа еиӷьын ҳәа. Аԥсуа бызшәа амчыбжь иара убасгьы имҩаԥган Аҟәатәи 11-тәи аурыс школ аҿы. Араҟа аҵара зҵо, милаҭ рацәала еилоу ашкол хәыҷқәа гәахәарыла рҽаладырхәит ари арыцхә инадҳәаланы аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Сусана Кәарҷиаԥҳа иқәлыргылаз Баграт Шьынқәба иҩымҭа «Аӡыс гәымшәа» иалхны иҟаҵаз алитературатә композициа. Иумбарц залшомызт уи назыгӡоз ашкол хәыҷқәа аԥсуа жәақәа инҭкааны рҳәара шырцәыуадаҩызгьы, абызшәа аҵара ишазҿлымҳау, аинтерес шрымаз аԥсышәала еиҿкааз асценатә қәгылара аҽалархәра. Аибашьра ашьҭахь уаанӡагьы бзиа ирбон, иашоуп, аԥсуа бызшәа аҵара рҭахқәан, аха ара атәым жәлақәа, атәым милаҭқәа иҟоуқәагьы урҭ аибашьра ашьҭахь иаҳа иацԥыҳәаны аҵара ргәаԥхо иалагеит. Саргьы убырҭ срыцхраар сҭаххеит, избанзар ирбоит рыԥсадгьыл абызшәа, аҳәынҭқарра абызшәаны анцәа иҟынтә иахьыҟалаз азыҳәан, даргьы иаҳа бзиа ибаны, ирҵо иалагеит. Саргьы уажәы, нас, аурок аҿы ирҳәо, ирҵо адагьы исҭаххеит акружокқәа мҩаԥызгарц. Уи аурок аҿы иаҳҵо атемақәа раамышьҭахьгьы иҵегьы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа иҵегьы ирдырырц, ираҳарц, убри зегьы акружок аҿы аус адызулон. Рхы ргәы ҭгәырӷьаауа ааигәа рыҩныҟа ихынҳәит, жьҭаара 16 инаркны 20 рҟынӡа, ашьапылампыл аԥсадгьыл ҳәа иԥхьаӡо Англиа ҳҭнықалақь Лондон иҟаз Калдахәаратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа. Ашьапылампылтә команда Риҵа Калдахәара аиҵбыратәи агәыԥ аиааира агеит ԥхьаҟатәи уԥеиԥш унапы иануп ҳәа захьӡу ахәыҷтәы ҩнқәеи ашкол-интернатқәеи рыбжьара имҩаԥысуаз ашьапылампыл асразы аабатәи иаарту ачемпионат аҿы. Урыстәылатәи амобилтә еилахәыра Мегафон иаԥнаҵаз аԥхьахә абзоурала аиааира згаз ақәыԥшцәа Лондонҟа идәықәҵан. Иҳәатәуп аԥсуа школ хәыҷқәа ркомандақәа ари жәларбжьаратәи ртурнир ралахәхара шалыршаз Аԥснытәи амобилтә еимадара Агвафон ацхыраарала. Хәымш рыҩныҵҟала аԥсуа шьапылампыл асцәа қәыԥшцәа Лондон ирбаз ираҳаз рацәоуп. Урҭ еицырдыруа акоманда Арсенал ақәыԥшцәа реилазаараҿы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Анаҩс Арсенал ақәыԥшцәеи дареи еицымҩаԥыргеит аиҩызаратә хәмаррақәа. Иара убасгьы Калдахәаратәи ашкол хәыҷқәа рыблала ирбеит еицырдыруа апрофессионалцәа рыхәмарра. Зхы-згәы сҭаны аҩныҟа ихынҳәыз аԥсуа шьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа дрыҿцәажәеит ҳкорреспондент Алиса Гәажәԥҳа. Шәахәаԥш уи иазлырхиаз анҵамҭа. Сынтәа ԥшьышықәсоуп Шәача имҩаԥысуа «Ԥхьаҟатәи аԥеиԥш унапы иануп» захьӡу ахәыҷтәы ҩнқәеи ашкол-интернатқәеи рзы амобилтә еимадара Мегафон имҩаԥнаго Урыстәыла зегьтәи иаарту ачемпионат иалахәуижьҭеи Калдахәаратәи ашкол-интернат аҟнытә ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа ркоманда. Ашәачатәи турнир ииааиз ҳамҭас ирырҭоит, иара акубок ахада амацарагьы адагьы, иара амедалқәа рырҭоит, аҳаҭыр шәҟәқәа, аршхәаԥхьыӡқәа ранаршьоит, нас еиуеиԥшым аҳамҭақәа, аха зегь раҵкыс иҳамҭоу, ихадоу ҳамҭас иҟаз Лондонҟа ацара, ижәдыруеит, Лондон ашьапылампыл асцәа Арсенал даараӡа ибеиоу, даараӡа идуу, еиҿкаау ашьапылампыл асцәоуп. Шәачатәи атурнир аҟны аиааира агареи Лондонҟа ацареи иазыԥшижьҭеи акыр шҵуаз азгәаҭо, дҳацәажәон ашьапылампыл асра бзиа збо, уи аганахьала ақәҿиарақәагьы аазырԥшуа Ислам Ҳашыг. Сара абыжьбатәи класс инаркны ампыл сасуан. Имаҷын салан, аха аиааирақәа ҳгахьеит. Амаи мзазы Шәача ҳлеин атурнир азы иҳаԥхьеит, быжь командак ҳрыҵасын. Осетиеи ҳареи акы-акы ҳахәмарт, егьырҭ зегьы ҳариааит. Актәи аҭыԥ азын адагестанеццәа афиналаҿ ҳрықәшәеит, урҭгьы 2:0 ҳаицырхеит. Ҳариааит, ҳазын игәырӷьара дуун. Шәачатәи атурнир иалахәыз 17 шықәса зхыҵуа аиҳабыратә гәыԥ иаҵанакуа быжьҩык ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа сынтәа актәи аҭыԥ ахьааныркылаз гәахәара дууп урҭ разыҟаҵаҩи дареи рзы мацара акәымкәан, ҳәарада, ҳтәыла иқәынхо зегьы рзы. Убри инамаданы Аԥснытәи ахәыҷқәа наԥхьан Лондонҟа. Ахәыҷы дыҩуазар, дыԥозароуп, дааӡазароуп, хшыҩлагьы ихшыҩ арбзиоит, ари аҵара зымҵо афутбол дасӡом ҳәа, дасуеит ҳәа усгьы иашаӡам, аҵара зегьы асуеит, ихәмаруеит, иаҳагьы рыхшыҩ рӷәӷәоит, ауаагьы ахәыцра аҭахуп уа, ари ампыл, ашьапылампыл иуҭо, ас абри инирҭо, уаагьы уазхәыцроуп, ахшыҩ иаҵоуп, афутбол дҳарҵоит, идҳарбоит, даргьы азҿлымҳауп, исышьҭоуп, исрышьҭоуп саргьы, нас, ибзиақәоуп ахәыҷқәа, исгәаԥхоит, уаҳа зҭахым аҷкәынцәа хәыҷқәа роуп, иӡырҩуеит, ироуҳәо ҟарҵоит, реиҳәо ҟарҵоит азын ауп, нас, Лондон зегьы изца. Лондонҟа ашьапылампыласыҩцәа разыҟаҵаҩ, 1997 шықәсазы Аԥсны иреиӷьу ашьапылампыласыҩ ҳәа иалкааз, иара убас 1998 шықәсазы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа зыхьӡ ҳәаз Баҭаҟәа Дбар иуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ахәыҷқәа дрыцны дзымцеит, аха гәыла урҭ дрыцын. Иргаз аиааирагьы еиҳарак изыбзоуроу иара иоуп. Шәача ииааит, уа Лондон иҟазгьы афутбольная академиа иацысуан. Уа нас ԥшьба-ҩба ҳиаҵахт, нас Калдахәарантәи Аԥснынтә ицаны ԥшьба-ҩба иҳауа, аиҳабтәы агруппа Бурятиа 11:0 иҳаиаҵахеит, уа аиҳабцәа хасыз. Арҭ ҳкалдахәара нас аҷкәынцәа Аԥснынтә инеиз ԥшьба-ҩба ҳа ҳзын акраҵанакуеит, ахәыҷқәа цәгьаӡам, иргәаԥхеит. Ахәыҷқәа Лондонҟа ирыцыз Калдахәаратәи ашкол-интернат адиректор Бинур Тхагәышев ҳаицәажәараан инарҭбааны дазааҭгылеит Лондон рнеира аԥхьатәи амш инаркны хәымш рыҟазаара аамҭазы ирбаз-ираҳаз зегьы. Хәымш рыҩнуҵҟа ахәыҷқәа иҟан ақалақь Лондон, егьырҭ Великобританиа аҳҭнықалақь. Хымш рыҩнуҵҟа, Лондон аҩнуҵҟа зегьы ахәыҷқәа ирыман алшара, аҭоурыхтә ҭыԥқәа, иԥшӡоу аҭыԥқәа Лондон ақалақь, адунеи зегьы еицырдыруа аҭыԥқәа, иаҳҳәап, ус, Тауертәи абаш, иара Букингемтәи ахан, иара Темза аӡиа, ахәыҷқәа ирыман алшара аӷба иақәтәаны уа иныҟәарц азыҳәаны. Нас Шерлок Холмс имузеи, иара дахьынхоз ҳәа ихыԥхьаӡо амузеи Мадам Тюссо ҳәа иҟоу, уа ицеит ахәыҷқәа. Уи иара ақалақь аҩнуҵҟа ҽнак шьымҭан аҟны хәлаанӡа ахәыҷқәа ирбаз акәын, ахәыҷқәа зегьы ари агәахәара ирыдыркылон. Аԥснытәи ахәыҷқәа Лондон ақалақь аҟны рыҟазаараан хаҭала Арсенал клуби Норвич Сити реицыхәмарра ахәаԥшра, уи хатәы блала абара, урҭ рзы ҳәаа змамыз шгәырӷьараз атәы азгәарҭеит ҳара ҳзыҿцәажәаз ашьапылампыласыҩцәа хәыҷқәа Ислами Аҳмаҭи Ҳашыга. Арсенали Норвич Сити рыхәмарраҿ ҳаҟан. Уа дара Арсенал рхатәы поле дара хасуа рыхәмаррақәа ахьцо аҿы. 4-1 ҳаиааит Арсенал. Акоманда бзиан, рыхәмаррагь бзиан. Ахәмарыҩцәа, бзиа иаҳбоз ҳахәмарыҩцәа ҳбеит, Озил, Месут Озил, Реал Мадрид аҿы ихәмаруаз, Арсенал рышҟа даархәеит убри. Убри акәын иаҳараӡак иаҳбар иаҳҭахыз. Убри даҳбеит. Аҭоурыхтә ҭыԥқәа рҿы, Лондон аҭоурыхтә ҭыԥқәа рҿы ҳцеит. Аекскурсиақәа ҳаман, иаҳгәаԥхеит даараӡа ибзиан. Зегь реиҳа игәныскылаз афутбол ҳзыхәаԥшуаз Арсенал Норвич Сити убри акәын. Даара, ну, сахәаԥшуан ибзианы, убри сыԥсы ахьынӡаҭоугьы убри сгәалашәалоит. Даара ибзианы ихәмарт Арсенал, иааиргьы сҭахын. Убра 4-1 ҳаиааит дара. Сыгәгәырӷьеит. Сахьтәаз аҳәара саҿын Арсенал ҳәа, гол анҭадыршәгьы, даара сгәы иахәеит. Бинур Тхагәышев иажәақәа рыла, ахәыҷқәа Лондон рыҟазаараан аҭагылазаашьа рыман зыӡбахә раҳахьаз азыҟаҵаҩцәа дуқәа мастер-класс рзымҩаԥыргартә еиԥш. Арсенал азыҟаҵаҩцәа ахәыҷқәа инаганы хазы идырбон еиуеиԥшым, сыздырам, ашьапылампыласратә приомқәа сҳәарыма, сыздырам ԥсышәала уи зыҟало. Иара Арсенал азыҟаҵаҩ хада ҳәа иҟоу Арсен Венгер ахәыҷқәа рҿы дааит, аԥсшәақәа реиҳәеит, ирҭахыз азҵаарақәа ирҭон, аҭакқәа ҟаиҵеит, ахәыҷқәа уи даараӡа оумашәа ирбеит, еишцәажәара даараӡа аинтерес дуӡӡа аман. Дара ркьаҿқәа ҳамҭас ирырҭеит ахәыҷқәа, Арсенал досу рыжәлақәа нҵаны, уаҟа инапы анҵаны ириҭеит, ус ҳамҭас рызегьы. Имҳәакәан высшьа амам, ахәыҷқәа Арсенал академиа ашьапылампыласыҩцәа ирыцхәмарартә еиԥш аҭагылазаашьа шрымаз. Ахәыҷқәа ргеит академиа, Арсенал иара ахатәы академиа амоуп, фышықәса инаркны ахәыҷқәа ахырааӡо иахьазыҟарҵо. Убра дара рықәлацәа ахәыҷқәа еицасратәы, насгьы аҳамҭақәа доусы ирымаз рыԥсахратәы, рызхара еицәажәеит, еибабеит, рҭагылазаашьа, рылшарақәа зегьы-зегьы рарҳәеит, идырбеит, ахәыҷқәа даараӡа ргәы иахәеит. Ҳазыҳәан ихадараз баша дара рыцхәмарразы. Аиааира аҵахара ҳакәӡам, баша дара ҳахьрыцхәмаруаз. Арсенал академиа ахәыҷцәа убарҭ сахьрыцысуаз даара сгәы иахәеит, ҳаҵахеит, аха дара сахьрыцысуазгьы убри гәныскылт, изыхәмаруаз убри гәныскылт рызегьы. Акомандақәа маҷ ҳрыцысхьан, аха урҭ реиԥш ихәмаруаз сымбаӡацызт. Ҳәарада, ахәыҷқәа Лондонҟа рцара ирнаҭаз даара ирацәоуп. Урҭ лакә хҭыск еиԥш иаҳзеиҭарҳәон уи атәы. Ҳахьыҟаз Лондонский глаз ҳәа иашьҭан, аколесо обозрения, убри ҳақәтәан, амузеиқәа рҿы ҳцеит, аскульптурақәа ахьааз, ауаа иреиԥшын, убас иреиԥшны иҟаҵаны убас убри аҿгьы ҳаан. Ампыл ҳарҭеит рызегьы, аигрокцәа Арсенал росписьқәа, рподписьқәа нҵаны, ҳамҭас иҳарҭеит. Амаикқәа, футболкақәа, ҳашьҭахь ҳажәлақәа нҵаны, ҳномерқәа досу иаҳҭахыз, ахәмарыҩцәа рҿгьы ҳанеибабоз, росписқәа рымхны абрахь афутболкақәа рышҟа инаҳҵеит. Ҳхылаԥақәа, ҳхақәаз рҿы, абӷьыцқәа рҿы росписқәа рымҳхит. Ҳаицәажәараан еилаҳкааит ахәыҷқәа рхы-ргәаҿы ирхамышҭуа хҭысны ирзынхаз шырацәоу. Еиҳаракгьы бзиа ирбоз ркумирцәа, 1996 шықәса раахыс Арсенал азыҟаҵаҩыс иҟоу Арсен Венгери, Арсенал ашьапылампыласыҩцәа Оскар Чемберлени Тео Уолкотти хаҭала рбара. Уаҟа ироуз аҳамҭақәа шмаҷымгьы, урҭ рбара ҳамҭас иҟоу иреиҳауп. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи ахәыҷқәа Лондонҟа рцареи аханатәгьы Шәачатәи атурнир ралахәхареи рҿы ацхыраара рызҭаз, уи аидеиа хацзыркызгьы амобилтә еимадара Аквафон шакәу. Арҭ ахәыҷқәа Лондонҟа рцара акәӡам зегь реиҳа хадара змоу. Егьырҭ избо ахәыҷқәа, изаҳауа, ашьапылампыл иасуа ахәыҷқәа иаҳа азҿлымҳара рызцәырнагоит, иаҳа иҵегь аџьабаа шацҵатәу, иҵегь ибзианы ухы ааурԥшыр шакәу, убри еилыркаарц ҳҭахуп. Хымԥада, агәаҳәара ҳамоуп, ирмыԥсахыр ҳәа ҳгәыӷуеит абри аформат, убри Арсеналҟа ацара, избанзар, убри априз хадас иахьыҟоу даараӡа ахәыҷқәа иаҳа стимул рынаҭоит. Ҳәарада, аҟыбаҩ змоу ахәыҷқәа ацхыраара рыҭаразы дасу иҳалшо зегь ҟаҳҵозар, уи ҳажәлари ҳаԥсадгьыли рзы акрызҵазкуа хҭысхоит. Дара ахәыҷқәагьы рықәҿиарақәеи реихьӡарақәеи ирыцлоит, еизҳауеит. Жьҭаара 24 рзы Аҟәатәи аресторан Магнолиа аҿы имҩаԥысит асахьаҭыхҩы-амодельер Илона Занҭариаԥҳа лырҿиаратә хәылԥазы. Уи еиҿкаан иахьаԥшым Аԥснытәи асахьаҭыхцәа реилазаара Аԥснарт ацхыраарала. Ахәылԥаз аҿы ицәырган Илона Занҭариаԥҳа лсахьаркыратә графика усумҭақәеи аԥсуа милаҭ цәамаҭәа амотивқәа рыла иҟаҵоу лколлекциа ҿыц ахьышьҭреи. Ажәабжь иацылҵоит ахәылԥаз иалахәыз Алиса Гәажәԥҳа. Асахьаҭыхҩы-модельер қәыԥш Илона Занҭариаԥҳа лколлекциа ҿыц ахьышьҭра адырбара ахьымҩаԥгаз аресторан Магнолиа ахь инеит уи лырҿиара иазҿлымҳау, гәцарак рыла иазыҟоу ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ ирацәаҩын хаҭала амода иацныҟәо, бзиа избо аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа. Аԥсуа цәашәҵатәы маҭәа амотивқәа рыла иаԥҵаз Илона Занҭариаԥҳа лколлекциа еиднакылон 20 ҵкы. Урҭ ахәаԥшцәа адырбара иазыԥҵәаз аамҭа ианахыҳәҳәа, уи иазыԥшыз ауаа ргәы хыҭхыҭра еиҳагьы иацлеит. Изныкымкәан зколлекциақәа ахәаԥшцәа ирыдызгалахьоу Илона Занҭариаԥҳа уажәтәи хаҭалатәи лколлекциа амҩаԥгара азкын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳажәлар иргаз аиааира 20 шықәса ахыҵра. Уи збаз аӡәгьы игәы иҟараны дыннамыжьит. Еинаалоз ацкы ԥшӡақәа уаҩ илаҿ иааиуан, насгьы аԥсуа мотив ашьаҭала иаԥҵаз урҭ ацәашәҵатәы маҭәақәа ҽмыршьыгала аҿар рыдгалареи рызхьарԥшреи алнаршо еиҿкаан. Арҿиаҩ қәыԥш лырҿиара агәахәара шырнаҭази уи лбаҩхатәра аԥхьаҟагьы аизҳара шаиуеи атәы азгәарҭеит ахьышьҭра иахәаԥшыз рахьтә ҳара ҳзыҿцәажәаз аӡәык-ҩыџьак. Даара уаҩы игәы иахәаратәы иҟоуп, са сгәанала. Избанзар, иара ахьӡ ишаҳәо еиԥш, ахьышьҭра ахьӡ иҟоу аколлекциақәа реидкыла, абра иаҳбоз акостиумқәа зегьы, еиҳарак аҳәса ркостиумқәа роуп, урҭ зегьы цқьа ибзианы уахәаԥшыр, амилаҭ цәамаҭәақәа рҟынтә иааго аелементқәа рацәаӡаны иалоуп. Иара аелементқәа, орнаментқәа рыдагьы, иара аколорит аганахьалагьы иаҳгозар. Иаразнак иубартоуп аԥсуаа ҳцәамаҭәа аколорит ишалху. Убри даара ауаҩы даргәырӷьартә иҟоуп, агьырахь лара шаҟа ҟазарыла иҟалҵаз жәбоит, зегьы дацклаԥшны, сара сгәанала, даара апрофессионалтә ҳаракра сахьаҭыхҩык иаҳасабала иаалырԥшит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сгәы иахәеит абас еиԥш иҟоу асахьаҭыхцәеи дара русумҭақәа есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Рхыԥхьаӡара ианацлалак, нас убри ишԥасҳәара, иара асфера иаҳа аҽарҭбаауеит. Убри нас алызшәагьы бзиахоит. Иахьатәи ахәылԥаз атәы ҳҳәозар, сара исгәаԥхеит абри амилаҭ костиум хәыҷык инахькьысит, инакьысит уҳәаратәы иҟоуп. Иара абри есҽнытәи иушәуҵо акостиум иаланагалеит абри амилаҭтә акостиум нас ахаҿы. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу акостиум аҿар иргәаԥхар ҟалоит, абри иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы аҭыԥ ааннакылар ҟалоит. Асахьаҭыхҩы-модельиер Илона Занҭариаԥҳа лцәажәараҿы иазгәалҭеит лколлекциа аԥҵараҿы хықәкыс илымоу аԥсуа цәашәҵатәы маҭәа азхьаԥшра шакәу. Аиашазы, ахьышьҭра иара ахьӡ ахаҭа ишаҳәо еиԥш, издыруада, хәыҷы-хәыҷы уи ашҟа ҳаиасыргьы, ҳаԥсҭазаара иахәҭакны иҟаларгьы. Ишдыру еиԥш, ахаԥшьгареи азҿлымҳареи апрофессионалтә ҟазара иахыҵхырҭоуп. Ҵыԥх раԥхьаӡа акәны Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы абзоурала еиҿкааз Виктор Патеи-иԥа ихьӡ зху Аԥснытәи аҿар рхаԥшьгаратә кинофестиваль сынтәа зегьы еицгәарҭартә еиԥш аҵаки ахаҭабзиареи акыр ирыцлеит. Акиноҭыхыҩцәа қәыԥшцәа аҩбатәи рхаԥшьгаратә кинофестиваль азкын Аиааира 20 шықәса ахыҵра. Зусумҭақәа алкаахаз аҿарацәа аԥхьахәқәа рыҭара мҩаԥысуан Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Еицырдыруа акинофестивальқәа ирҿырԥшны еиҿкааз ахьӡҳәарақәа ранашьара иазкыз ацеремониатә қәгылара аус адылулеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Уи рҽаладырхәит азыӡырҩцәа бзиа ирбо ашәаҳәацәа, ахәылԥаз мҩаԥыргон ателехәаԥшра Абазеи Аԥсуа телехәаԥшреи ржурналистцәа Рада Аргәынԥҳаи Адгәыр Гәымбеи. Аҿар рныҳәа аҟынтә Фаина Матуаԥҳа. Патеи-иԥа ихьӡ зху аҿар аҩбатәи ркинофестиваль аԥхьахәқәа рыҭара иазку ацеремониа аартын 20 шықәса рышьҭахь ҳәа захьӡыз аконкурс аҿы актәи аҭыԥ аанызкылаз ашәала. Уи наигӡеит ашәаҳәаҩ Баҭал Сақаниа. Абар шьҭа ҩышықәсоуп Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауеижьҭеи аҿар ркинофестиваль. Раԥхьатәи аԥышәа уи аиҿкааҩцәа агәра днаргеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа ишрылшо ҳҿар аҟазара агьама дыркра, иара убас ҳаԥсуа киноҟазараҿ иара амҩа ақәҵара. Виктор Патеи-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль иалахәын аусумҭақәа бжьба, икьаҿу аметраж змоу асахьаркыратә фильмқәа. Арҭ аусумҭақәа сиужетла сахьаркыратә азнеишьеи рыла ҳәарада еиԥшым, аха еиднакылоит ҩаԥхьа ишаҳҳәаз еиԥш аибашьра атематика. Урҭ афильмқәа аус рыдызулаз ралкааразы ҳкинофестиваль аҿы иаԥҵан ахьӡҳәарақәа жәба. Уаха иагьеилаҳкаараны ҳаҟоуп урҭ рҿы аиааира згаз рыхьӡқәа. Хымԥада, ҳаамҭазтәи аҭыхратә маругақәа убас ирацәахеит, авидеоҭыхраҿы зхы ԥызшәо акыр ирацәоуп. Иуҭаххар, иаауҭаххалакгьы адунеи зегьы ирбартә алшарагьы ыҟоуп. Аха абарҭ аҭыхымҭақәа баша акнопкақәа рықәыӷәӷәара еиԥшымхарц, аҟазара ацәаҩа аиурц азоуп ари акинофестиваль аидеиа адгылара азарҭаз уи аиҿкааҩцәа. Аҿар иҭызхуазгьы убри ус аҟара ргәы хыҭ-хыҭны иазнеиуан уи атема. Иара аибашьра аныҟазгьы дара хәыҷқәан, хышықәса, хәышықәса зхыҵыз хәыҷқәа ракәын, аха убыс иазнеит, иацы ирбозшәа ргәаҵаҿ иаанхеит абас. Ҵыԥх уажәааны имҩаԥгаз акинофестиваль хымԥада аҿар агәаҳәара рнаҭеит анаҩстәи рырҿиараҿы. Усҟан зхы иақәиҭу атема акәзар иҟаз, сынтәа ҳрежиссиорцәа аҿарацәа русумҭақәа ирҭаӡар акәын сынтәатәи атема хада аҳәаақәа, Аиааира 20 шықәса ахыҵра. Иаҳхысыз ашықәс зегьы аус ауан ари апроект. Аҿарацәа иаадырԥшыз агәаҳәара иабзоураны еиҿкаан аҭыхратә гәыԥқәа. Асценари аҭыхратә процесс шьақәгылаанӡа урҭ арҿиаратә гәыԥқәа алшара рыман мастер-класс ҳәа ззырҳәоз рылахәхара, ҳрежиссиорцәа хатәрақәа рԥышәа аиура. Дара аҿар абри агәаҳәара ахьрымоу, зегьы еицҿакны агәаҳәара ахьрымаз абри акино аҭыхра, акино аҭыхра, иара тематикалагьы аибашьра иазкны, дара рхала ирхәыцит, дара рхала асценари ҟарҵеит, дара рхала иҭырхуан, уи даара ҵак бзиоуп. Убри интереск зцәырҵыз, абри аҿарацәа издыруа ахәыҷы рысҭара абри ауп. Убри дара консультантс срыман сара рызегьы, рызегьы фильм цыԥхьаӡа ахы инаркны аҵыхәанӡа срыцклаԥшуан, ахы инаркны аҵыхәанӡа. Ирымаз атема, абри аибашьра атема ишԥазнеи? Ну, даара ицәгьоуп аибашьра атема, даара ицәгьан, аха дара ирхәыцқәаз даара ҵак аман, даара ҵак аман. Еиҳа философиа змоу афильм ыҟоуп, еиҳа прямо, ишԥасҳәари, прямо в лоб изҳәо ыҟоуп, аха иахьцалак дара рнапҟазара бзианы иаадырԥшит, ҵыԥх аасҭа сынтәа иаҳа еиӷьны иаадырԥшит. Сгәы иаанагоит абри есышықәса абри афестивальқәа ҟаҳҵаларц, даара ибзиоуп. Аҩбатәи аҿар ркинофестиваль аԥхьахәқәа рыҭара ацеремониа аартразы асценахь дааԥхьан Аԥсны жәлар рартист, акинорежиссиор Виачеслав Аблотиа. Афестиваль аҿы ицәырган икьаҿу аметраж змоу асахьаркыратә усумҭақәа быжьба. Арҭ аусумҭақәа сиужетлеи сахьаркыратә знеишьалеи еиԥшым, аха урҭ зегьы еиднакылоит аибашьра атематика. Арҭ афильмқәа аус рыдызулоз ралкааразы акинофестиваль аҿы иаԥҵан аноминациақәа жәба. Иреиӷьу раԥхьатәи ацәырҵра ҳәа аноминациаҿы аԥхьахә ианашьан қәрала зегьы иреиҵбу Оскар Шамба. Адокументалтә сахьаркыратә фильмқәа рҿы ишаԥу еиԥш, араҟагьы хадара зуаз ахҭысқәа шыҟаҵәҟьаз ахәаԥшҩы изнагара асахьаркыратә гәрагара аҵаҵан рыҟаҵара акәын. Ҳәарада, асахьаркыратә бызшәа иунаҭон ахақәиҭра аҭоурыхтә хҭысқәа раарԥшраҿы, аха уаҟагьы уҭоурыхтә ҵабырг уацәхьамҵроуп, убри азы аӡбаҩцәа сынтәатәи атематика инақәыршәаны иаларгалеит ахьыӡҳәара ҿыц, ахҭысқәа реиҭашьақәыргылара. Иара убас традициала араҟа иалкаан аноминациақәа: иреиӷьу асахьаркыратә цәаҳәеи ашәҵатәи, иреиӷьу абжьеиқәыршәара, иреиӷьу амонтаж, иреиӷьу ароль анагӡара, иреиӷьу аоператортә усумҭа, иреиӷьу асценари, иреиӷьу арежиссура. Ахәаԥшцәа ҷыдала иалыркааз аноминациаҿы ахьӡ ҳәан афильм «Агага ашьҭа». Ари ианҭаҳхуаз хәыҷык иаҳцәыуадаҩын аибашьра атематика, избанзар ҳаблақәа рыла иҳамбаӡац аибашьра, аха аибашьра иахысыз ауаа ҳразҵаауан ишыҟоу, нас убри ирҳәаз ала иҭаҳхуан ҳара. Насгьы ҳара ҳзы ари аибашьра иуадаҩын аҭыхра, ҳаблала уи иҳамбеит убри азын. Насгьы убри иаҳҭахын ҳфильм ала аибашьра ҳара ҳаблақәа рыла аарԥшра. Ҳара ҳагәхьаа, ҳажәлар рлахьынҵа рԥеиԥш азхәыцроуп. Акинофестиваль аҿы иреиӷьу актриса ҳәа лыхьӡ рҳәеит Турна Ашәхәаҵаа. Аҵыхәтәаны Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Шьазина Аҩӡыԥҳа асценахь дааԥхьан иреиӷьу афильм аноминациаҿы аиааира згаз аԥхьахә рыҭаразы. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ажәа шәымыршьӡакәа асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Шьазина Аҩӡԥҳа. Уи иахьа илыдуп Патеи-иԥа ихьӡ зху аҩбатәи аҿар ркинофестиваль иреиӷьу афильм ахьӡҳәараҿы аиааира згаз аилыргара. Абзиара шәымаз, еизаз зегьы. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, иахьатәи аныҳәа, ари ныҳәоуп ҳа ҳзыҳәан, избанзар, ҳара иҳамоуп иахьа аҿар, аҟазара ду, абаҩхатәра змоу аҿар. Анасыԥ бзиа, аԥеиԥш бзиа шәоуааит! Ишеилкаахаз ала, иреиӷьу афильмқәа ҳәа рыхьӡ рҳәеит ҩ-усумҭак. Илона Хәарцкиаԥҳа напхгара зылҭоз аҭыхратә гәыԥ русумҭа «Зафари» Анна Аблотиа лфильм «Аԥшәмеи». Анна лҩызцәеи лареи ари афильм «Аԥшәма» аиҿкаараҿы ацхыраара лызҭаз лҩызцәа зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо, уи ҳаиҿцәажәараҿы иазгәалҭеит лфильм аҿы ароль хада назыгӡоз Оскар Шамба ихәмарра дшаршанхаз. Аҷкәын хәҷы ныда-быда аҩны иаанхаз изкуп. Иаргьы убри афильм иалганы иааигоит, аиааира дазыԥшуп. Ахәылԥаз хыркәшо Шьазина Аҩӡыԥҳа акинофестиваль «Ҳаԥхьаҟа аҿар аус дырулаша» атема рылалҳәеит. Уи ақыҭа ԥсҭазаара иазку акомедиа ауп. Аԥхьаҟа ари атема ала акиносахьа аҭыхра згәы иҭазкуа аҿар ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьо ахәылԥаз хдыркәшон уи амҩаԥгаҩцәа атележурналистцәа Рада Аргәынԥҳаи Адгәыр Гәынбеи. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иазгәаҭатәуп аиҿкаара бзиа. аҿар инарызкхан, нахыс хәыҷык урҭ ирзааигәоу акәамаҵамақәа аҵаҵаны еиҿкаан. Убри аҟынтәи иара имҩаԥызгозгьы алахҿыхра ҳзаҵан, насгьы афестиваль иаиааиз, ахьӡҳәарақәа рҟны иаиааиз рыхьӡқәа аконвертқәа иҭаҵәахын, уи ҳаргьы хаҭала иара ажәлар итәазгьы интрига рзаҵанаҵон, ҳаргьы аинтерес ҳазцәырнагон. Абас мацәыс еимҟьараны имҩаԥыст ҳәа абас еиԥш агәаанагара сзыцәырҵуеит сара хаҭала мҩаԥгаҩык иаҳасабала. Иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Рада Аргәынԥҳа, лыцмҩаԥгара даараӡа иманшәалоуп, уаҩԥсы изааигәоу, уигьы акраҵанакуеит, аконцерт ус мҩаԥызго. Қәҿиарала зшьаҿа ихызго ари апроект алахәцәа рырҿиаратә мҩа хымԥада иарлашоит аԥсуа кинематографиа ашьаҭаркҩы Виктор Патеи-иԥа ихьӡ. Иаабаз ала, ҳамҩашьо иаҳҳәар ҟалоит ари акинофестиваль анарха ду шаиуа, анаҩсангьы ишаҳзаанартуа аҟазаратә баҩхатәра злоу аҿар рыхьӡ ҿыцқәа. Уи адагьы, агәыӷра ҳамоуп ари акинофестиваль абзоурала иаарласны аҿар рыбжьара ицәырҵып ҳәа ҳаԥсуа кинематографиа ахьӡ ҭызгаша апрофессионалтә ҟазацәа. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы ишәыдаагалар ҳҭахуп ахәаԥшцәа бзиа еицырбаз, иара убас иреиӷьу асахьаркыратә цәаҳәеи ашәҵатәи ҳәа ҩ-номинациак рҿы иалкаахаз Аҭана Агырԥҳаи Лилиана Коӷониаԥҳаи рфильм «Агагаашьҭа». Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа амҽышанӡа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Аамҭа ԥыруеит аԥсаатә еиԥш, аха аԥсаатәқәа рышьҭахьҟа ихынҳәуеит аамҭа хынҳәрақәа. Уажә амца сахәаԥшуа сахьтәоу, амцабз ахәмарра ухаҿсахьа алызбаауеит. Ублақәа мцак еиԥшым. Урҭ амцақәа зегьы ириааиуеит, избанзар, дара рыҩныҵҟа амцаԥсы ҭоуп. Амца аԥсҭазаара унаҭоит, иагьумнахуеит. Нас издыруада амца закәу? Ашырԥаз сааԥшит. Сыблақәа анаахыст, схәыҷра сгәалашәеит. Есышьыжь санааԥшуаз, исҭахын сан лыбжьы саҳаларц, лыԥхарра снырларц, сааигәа дыҟазарц. Схы схашҭит, исхашҭит сахьыҟаз. Исҭахын сыблақәа хҩаны аамҭа ааныскыларц. Шәымҭак схәыҷра аԥхарра нымҵарцаз. Ахәыҷра аибашьра ахьыҟам, уи азхәыцрагьы ахьыҟам, ацәшәарагьы ахьыҟам. Кыраамҭа сыблақәа хҩаны искын. Исҭахын исгәалашәаларц уи ашьыжь ссир, раԥхьаӡа акәны бара банызбаз. Бхәыҷын, быхцәԥарақәа быжәҩа иқәхәмаруа быҩны банду банылԥылоз, сасра банааз усҟан. Абар, исаҳауеит бшьапы шьҭыбжьқәа. Быбжьы, быччабжь уи ашьыжь ҟәанда иалыҩны. Уи нахыс сара есымша бара быԥшаара сашьҭан, сыбзыԥшын, сгәыӷуан. Уажәы, уа бара санбызхәыцуа, исхашҭуеит аибашьра. Аибашьра афҩы сымаҭәақәа исгәаладыршәоит. Уи акоуп сгәалашәарақәа ррахәыц ԥызҵәарц зылшауа. Абар хымшуп аԥшыхә рҟынтә ҳарзыԥшуижьҭеи ҳҩызцәа. Рхабарк ҳәа акгьы ыҟаӡам. Шәаӡыӡарак ҳаимнадоит есааира, иҟаларызеишь ҳәа ҳаԥшуп. Ирыхьыз ҳаздырӡом, иабаҟоу уажәы? Зны-зынла ахәыцрагь уацәшәоит, аха аибашьра еибашьроуп. Ибасҳәари уаҳа? Баангыл, исызҿырҭуеит. Сыхьӡар, еиҭа ибзызҩуеит нас. Анцәа ҳазшаз инапы уануп, уихьчааит. Есышьыжь, сыблақәа нхыстуа, нҵәара зқәым ажәҩан иаҵәа саҵаԥшуеит. Уи еснагь иссируп, ахаан иқәыԥшуп. Бара быблақәа реиԥш исҭахуп есымша урҭ рхыԥшылара. Шьыжьаахыс аидыслара уҟәыҵоит, арҭҟәацгақәа ԥжәоит. Иааҳакәыршан, адгьыл агәы ҭыжәжәа, ибааӡажыраӡа иҟоуп. Иахантәарак ақәа иарԥсаҳәоз ахәрақәа рҿы ҵла хәыҷык зызҳауаз шыҵнаҩыз сылаԥш ақәшәеит. Абар, еиҭах арҭҟәацгақәа икарыжьыз аҵла хәыҷы ҵнажәеит. Сара уи аашьҭысхын, сџьыба иҭасҵеит. Ишьҭысымхызҭгьы, ирызгәамҭаӡакәа иркәаҳауан. Абыржәы уи аҵла хәыҷы еиҭасҳаит. Уи бара ибасҳәарц, уажәы исыҩуеит бара бахь асалам шәҟәы. Бара заҵәык боуп сзызхәыцуа. Ақәа ауеит, иаҳхадаҭуеит, амацәыс хәыцҟьан ажәҩан иҩнахуеит, аԥенџьырқәа ирцәыҵышәшәан адгьыл бааӡа афҩы ҩналеит. Абар, ақәа ауеит, иаӡәӡәоит ҳагәқәа, нас сышкәакәала иарыцқьарц ҳаԥсқәа. Ԥшада ақәа ауеит, иауеит амҩа нҵәарақәа, уи дизыԥшӡам уашьҭа аӡәгьы, аха агәыӷра ԥсра ақәым. Иара амҩа дықәуп, дықәуп уеизгьы, амҩа нҵәамҭаҿ дзаҵәуп ауаҩгьы, аха амҩа дықәуп, амҩа дықәуп иара, акызаҵәык дааникылаанӡа Анцәа. Аибашьра цашьа, ахҭысқәа, ҳрылацәажәон ҳаԥсы ҳанаҳшьоз. Уи анаҩс исгәалашәон исзааигәоу, сыуа, сҭахы, сҩызцәа. Аибашьраҿ мышкы жәа-ԥсҭазаараки жәа-ԥсраки урҭысуеит зныкала. Абар ԥшьымз ирықәуп сҩызцәеи сареи ҳаибашьуеижьҭеи. Ҳара иаразнак ҳҽеидаҳкылеит аӷа имчқәа зегьы еизганы ҳақалақь ҳамихырц анақәик. Аверталиотқәа ҳхаԥыруан, абомбақәа карыжьуан. Ҳақалақь алҩа ахатәан. Амца алҟьон, ибылуан аҩнқәа. Аибашьра агәра ззымгоз ажәҩан иаҵәа ауаа реиԥш ишанханы иҟан. Аӷа акагьы деигӡомызт. аха ҳаргьы ҳгәы еиҭаԥомызт. Егьа иуадаҩзаргьы, ҳгәы ҳарӷәӷәон, агәра ҳгон ҳара ҳшиааиуаз. Уаҳа ибасҳәари, ибзеиҭасҳәари? Сгәы бзиоуп, сыԥсы ҭоуп, бысцәымшәан. Уажә аԥсҭазаара зынӡа ҽакала избоит. Ирацәоуп еилыскааз, уаанӡа игәасымҭоз збо салагеит. Лассы-лассы исгәалашәо салагеит исзааигәоу ауаа, исызгәакьоу сааигәа ианыҟаз аамҭа. Шаҟа насыԥ сымаз уажәоуп ианеилыскааз. Сҩызцәеи сареи ҳаидтәалоуп. Ҳчаи ршыга абжьы гоит. Уи абжьы иаҵаҩны исаҳауеит абыржәы анацәеи ахәыҷқәеи рыҵәаабжьы. Сцәа сҭаӡыӡоит, сыԥсы сыхнахуеит. Слымҳақәа ирзычҳаӡом, сыхшыҩ еиланагоит. Ахәыҷқәа срыцәшәоит. Избан урҭ лахьынҵас изроуз аибашьра мцацәа амцабз алаԥшра? Аамҭа цар, аԥсҭазаара еиҭашьақәгылоуп, аха урҭ анацәа, ахәыҷқәа рыгәқәа рҿы инхоит аибашьра икылнаплааз ахәра. Абар еиҭа ибзызҩуеит асалам шәҟәы, сгәырӷьаҵәа. Урҭ маҷӡак бааигәа сыҟоушәа сдырбоит. Шаҟа басҳәарц сҭахузеи! Аха исылшо акоуп, асалам шәҟәы бзыҩра. Уи акоуп исзааигәоу, бзиа избои сареи ҳаимаздо, еиҳараӡак бара. Сара хар сымам. Аибашьра цоит. Ԥыҭҩык аҷкәынцәа ҳацәҭахеит. Аибашьраҿоуп иахьа еилукаауа дарбанызаалак ауаҩы иԥсҭазаара шаҟа иуашәшәыроу. Сааҭк аԥхьа уааигәа иҟаз, ицәажәоз, иччоз ауаа уажәы ԥсы рхаӡамкәан ҳаԥхьа ишьҭоуп. Зынгьы угәы иунаҭоит урҭ ыцәазшәа. Ицәоуп ҳаҷкәынцәа, аха мап, аԥсҭазаара еимгеимцаразаап, иҳазгәамҭаӡакәа имҩасуа, издыруада уи акәаԥ ахьгылоу? Иахьа маҷк иԥхарран, маҷӡак иҭынчран, абжьааԥнык еиԥшымкәа. Бара бызхәыцрагьы еиҳа аамҭа сыман. Срызхәыцуан бареи сареи иаҳзааигәоу, иҳазгәакьоу ауаа. Зынгьы сгәы иснаҭоит быччаԥшь саҳауазшәа. Шаҟа исҭахузеи знык быбла ҭаԥшра. Иаҳзыԥшу здыруада? Анцәа иоуп. Иаҳԥеиԥшу здыруада? Уаҵәы иаашар, ҳцоит аибашьра. Аӡәы илахыԥшылара ҳазегь ҳацәшәоит. Аӡәгьы аибашьра далацәажәаӡом. Уажәы стәоуп, аха уашьҭан иҟало сыздырӡом. Сцәа ианыруеит, уаҵәтәи ҳаибашьра даара иӷәӷәахоит. Асы ауеит иааҟәымҵӡакәа. Аӡы ҳарроуп. Ашамҭаз санааԥш, цәалашәарак соуит. Исымацарахаз март мза, ааԥын афҩы хыскааит, акыргьы сырхәыцит. Аха схәыцрақәа сцәеиԥхьыттеит. Хашсахьа цәырҟьа-цәырасуа саԥхьа иаагылоит. Насыԥ сымоуп сара. Ԥсҭазаарак анасыԥ, ԥсҭазаарак абзиабара. Гәахәарак сныруеит уажәы, даҽа мчыкгьы ыҟаӡам уи иаԥырхагахо. Уи аԥсҭазаара ахаҭоуп. Абар, инҭакәкәа ицеит 20 шықәса. Сара сузыԥшуп. Есыҽны, ес-сааҭ, ес-минуҭ. Сыԥшуп. Имыцәоу агәыӷра аԥсы ҭоуп сгәаҿы. Снеиуеит лассы-лассы аҵыхәтәан ҳахьеиқәырҵаз аҭыԥаҿ. Сгәы иснаҭоит еиҭа узбарашәа. Акызаҵәык инхеит ашәындыҟәра, уи ҳлахьынҵа ҭаҵәахуп. Имаҷӡам ус еиԥш иҟоу алахьынҵақәа уи ажәытә шәындыҟәра иаҵәахуа. Санду илымҭан исзаанхаз. Сыԥсҭазаара ҭацәит. Илашьцоуп уара уда, аҵакы ацәыӡит. Сынхеит сара схала, адунеи сануп агага еиԥш. Дыԥшын санду, аибашьра ду ахьинаскьалгаз арԥыс дизыԥшын, дыԥсаанӡа. Ларгьы агага даҩызан адунеи данын, агага еиԥш илыцын агәыӷра. Уигь са сеиԥш лассы-лассы иаалыртуан лымаӡа хәыҷ зҭаҵәахыз ашәындыҟәра. Аӡәгьы издырӡомызт иҭаз дыԥсаанӡа. Лынарцә данықәырҵоз еилыркааит уи ашәындыҟәра ишҭаҵәахыз абырфын чабра илаҳәан аҭаҭын цыблааха. Лыԥсеиԥш бзиа илбоз арԥыси лареи ианеиԥырҵуаз икаиршәыз аҭаҭын цыблааха лыԥсы иаҵаҵаны илҵәахит ԥсраҽнынӡа. Саргьы уи ашәындыҟәраҿы исҵәахит ҳанеиԥырҵуаз исуҭаз асааҭ. Уи афбатәи аусалам шәҟәы ансоуз анаҩс иаангылеит. Ус иҟоуп иахьагьы. Са сзы иаангылеит аамҭа, саргьы агага саҩызахеит. Издыруада, иабаҟоу агага ашьҭақәа, уаҩы иимбо, аха ихаҳәхо? Саргьы агага еиԥш исышьҭоуп агәыӷра ԥсраҽнынӡа. Хаҿсахьа рӡаныхуам, асы мҟәоуп, аԥша тлакәуп, анаатә сыхьӡаргьы, сымҩа рзаԥыхуам. Акызаҵәык бдыруаз, акызаҵәык сбыҳәоит, схынҳәуеит бара бышҟа. Ахызаҵә сыхьӡаргьы, сымҩа ихнаҵәаргьы, схынҳәуеит бара бышҟа. Сыблақәа царгьы, лашара сымбаргьы, схынҳәуеит бара бышҟа. Акызаҵәык сбыҳәоит, акызаҵәык бдыруаз, быԥшыз, ухынҳәы ҳәа.